Yeah, welcome back to the channel. Kama tikambirane nkhani yokhuzana ndiso pano Yemen komanso Saudi Arabia. Pamene ndithu Yemen kapena kuti ma Houthis gulu lija limeneja yaha kapena kuti ma Ansarullah amene ndithu alengezanso kuti Saudi Arabia tsopano ayitsekera with immediate effect. Ayitsekera pompano ayitsekera pompano papasa ndiso ndiyaso mawa kapena madedi yako ayitsekera kuti iyoyo madzi muja basi isamadutseso. Yeah, pacha kuli malo inaso pacha kuku Arabian Sea kuja uko madzi amene kumene kufana ndi ku Strait of Hormuz kochita kuti Bab al-Mandeb kumene kuja kumene kumadutsaso pano 12% ya mafuta adziko lonse lapansi. So kumeneku akuti mashipi yokha a Saudi Arabia ati kumeneku ndithu asamadutseko. Akuti basi ndi papa zimene zili zachitika chifukwa chani. Inu tinapatsanapo update pano pa nthawi imene timauzana nkhani yokhuzana ndi ma Yemeni, okay, ma Yemenis, anthu aku Yemeni, anthu aku Saudi Arabia. Paja kunali maliro ku dziko la Iran, maliro a Ayatollah Supreme Leader Ali Khamenei. So maiko onse anapita kumene kucha. Ndipo pobwerera tsopano pobwerera Masaudis abwerera bwinobwino kopani ndege ya Iran imene inanyamula anthu aku Yemeni, right? So iwo tikula azitira tsopano pamene mabomba analikitika Saudi Arabia ndithu inaphulitsa kumene kuchako ku Yemeniko kuphulitsa kuti awawawa aku Yemeni awawa asatere zifukwa zakeso pachatinalongosola iwo akulana ndi zifukwa zawo kumano. Nkhani inambira even 2015 pamene Saudi Arabia imanena kuti boma limene lili si la legit, okay, pacha lochita kulanda, okay. Kunachitika makhuzi kumene ndithu kulanda kubwera kulanda. So ndipo pakati pano kuli nthuli kuli maboma awiri ndithu. Linalo chabwere linangosamukira dera lina koma linalo limene li capital city tsopano ndi la ma Houthis limene lili. Linali ndi malo ambiri koma limene lili ndi influence yambiri ndi lili limene lima backed by Iran. So anyway, zinakhala ngati kuti zambiri zachitika and especially pa nthawi imene iwowa adatenga boma kwambiri pa nthawi imene adatenga boma right, ngakhale kutanakala kuli kuma government awiri panopo. So Saudi imabhakira linalo ndoti Iran imabhakira linali. Nde airport imene iyi is like Saudi Arabia komanso ndi boma linalo linayika ma sanctions kuti pasamapezeke pasamatelepo, right, chilichonse chokhuzana ndi ujeniwa ma Houthisiwa pamene yet iwo ndi amene ali kusite kuti kumene koko. That's why awawa anabwera kuzapanga strike mothandizana ndi boma la mbali inalo. Anyway, izi zitachitika anthu aja anakwanisabe kutera ku airport inaso ku Yemen komweko. Komano zitatero anapanga strike, anana kuti tibweze, right, ndi anapanga strike anaphulitsa ku dziko la Saudi Arabia especially ku airport kumene ndithu kunalibe ma casualties ena aliwonse ngati kuti zovulala chanchane kapena kufa kunalibe koma iwo anaphulitsa kumene ngati kubwezera zimene awachita kuti ife tinalima kumaliro limodzi tubwera inu mufuna ifeyo titetera kuti mufuna mutiphe bwanji mufuna mutigwese. Yeah, so atatero awawa ma Houthisiwa it's like kuti sichinaphwelebe Allah zona akakhala mwaningale koma zona mukati phulitsira ku airport imafuna kuti phachani ndi pane anabwera ndi system yoti ifeyo tiphwasula ifeyo tukatseka tsopano pa especially mashipi okhawo a Saudi Arabia, okay, ndi mafuta a Saudi Arabia ena amene 10 to 20% amadutsa pamenepo ndithu 10 to 15% amadutsa pa Bab al-Mandeb. So zinapeza nzoti anangotero atsekaso kufuna kuonjezera kuti mwajahira kwambiri akutero yo kuti majahira kwambiri sizapangeso zimenezezi. So tumina anthu aja akukuyana kuti
ali ku Oman, tikuyankhula pano ali ku dziko la Oman. Kumeneko ndi kumene ndithu akufuna akambirane. Mahofisi ndi amasaudis ali ku dziko la Oman kukambirana kuti tipange sort out bwanji ma differences athu, like I mean otherwise siyigwiratu. Nde zikathana kumene kuchako basi apa ndito I hope kuti atsegula aziyenda bwinobwino. Zikapanda kumvana bwinobwino ndi kuti sigwira, chifukwa zimenezi ndithu zimapanga affect ndithu moti mbuyo ndithu even Israel pa nthawi imene mahouthis analusa kwambiri ankapanga strike, ankapulisa ship, steamer, oil tank iliyonse ndi steamer iliyonse imene ili linked ndi Israel, imene ikupanga business ndi Israel, mene mujamu ndithu mahouthis ndithu analusa kwambiri. I think mukumbukiraso niyo amanyenya kwambiri, amanyenya mene muja zinatengera kuti pakana Trump apange deal ndi mahouthis chanchani kuti basi zimene zikhale choncho. Nthawi imene jayi makampani awiri amafuta ku dziko la Israel ku Haifa, right, Haifa ndi Ala, makampani awiri anagwira bankruptcy, maidziwa bankruptcy foti actually zinthu panali tanauziyana business inasokonekera, okay, maujena awiri amene maport awiri, makampani awiri, makampani awiri amafuta ku dziko la Israel. So zimakhala ndithu ndi ma effect ambiri ndithu pamene papa pa Bab el-Mandeb. Nakonso ndikangatiso ndithu kangati ka Strait of Hormuz choncho, kamadusa kamene kananumikizanonso ndi Africa, okay, Djibouti uku chanchani. So nkhani ndimene guys imene timafati kambirane nkhani yokhuzana ndi ku Masaudis and Yemen, and tikupasani zinazo pa nthawi imene zingafamphuke kuti akambirana zotani, kuti mahouthis ndi Masaudis ayanjana kama sana ayanjane nanga afuna zichani nanga I mean ngasi ena kuti boma lanu silovomerezeka koma lijali nde tiona koma panopa akambirana ndithu akukambirana. So guys, thank you so much. Malawan Cameras, good night.